uh, uh. Alhamdulillah bos. Wih, alhamdulillah. Oke. Uh, uh, uh. Uh. Alhamdulillah. Lumayan bos. Au, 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 au. Udang pertama aman bro, hampir jadi babon. Nah, ini apa nih? Kok nggak melawan? Astaga, galah. Galah bos. Wih. Alhamdulillah. Alhamdulillah bos. Apa coba tuh? Aman bro, babon. Kayaknya kalau kayak gini nggak usah pesimis air surut deh. Dia lagi kah? Oh yes. Satu tempat bro. Uh. Satu tempat.
Hihi. Satu tempat aja bro. Ini galah kedua bro, di spot yang sama, di titik yang sama. Alhamdulillah ya Allah. Babon kedua aman bro. Perahu ku hanyut coy. Astaga. Hampir nggak bisa pulang ini ya Allah. Mana HP di situ lagi, nggak bisa nelpon orang nanti. Alhamdulillah. Oh, ikatannya lepas ini. Jadi sekian aja untuk video kali ini ya. Untuk hasil hari ini cuma 3 ekor ini udangnya. Tapi alhamdulillahnya udangnya besar-besar, walaupun cuma 3 ekor. Udang B1, terus babonnya ada 2 nih, sama pula ukurannya. Sayangnya tadi lepas 2 kali babonnya, gara-gara ini ngolok-ngolokin si anjar tulahan. Oke lah, untuk temannya juga nggak ada sambaran hari ini. Oke, sekian aja videonya, saya mau siap-siap pulang. Tunggu video saya selanjutnya. Oke.